Инкек-синкек, йывӑр лару-тӑру сиксе тухсан пӗрремӗш пулӑшу мӗнле памалла? Шел пулин те, ачасем ҫеҫ мар, хӑш-пӗр аслисем те пӗлмеҫҫӗ ҫакна. Шупашкарти 10-мӗш шкулта ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме тӑрӑшрӗҫ. Кунта пӗрремӗш пулӑшу парас енӗпе ӑсталӑх класӗ иртрӗ. Шел пулин те, пурнӑҫра тӗрлӗ лару-тӑру сиксе тухма пултарать. Нумай чухне юнашар медицина ӗҫченӗсем ҫук. Инкеке лекнӗ ҫыннӑн пурнӑҫне эсӗ анчах упраса хӑварма пултаратӑн. Мӗн тумалла? Стал свидетелем какой-то чрезвычайной ситуации, есть пострадавший у нас, да? Вот мы должны что оценить? Давайте. Кун пек самантра чи пӗлтерӗшли ҫухалса кайманни. Васкавлӑ пулӑшу ҫитиччен ҫынна ҫӑлма тӑрӑшмалла. Вӑхӑта сая ямасӑр кашни утӑма шута илсе пӗрремӗш пулӑшун хӑнӑхтарӑвӗсене тума пуҫламалла. Инкеке лекнӗ ҫын сывланине, унӑн чӗри мӗнлерех тапнине сӑнамалла. Ҫак йӗркесене ҫирӗп пӑхӑнсан ҫеҫ ӗҫ ӑнӑҫлӑ вӗҫленет. Халӗ кӑна 10-мӗш шкулта вӗренекенсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ӑста специалист малтан теори материалӗпе паллаштарчӗ. Кайран пӗлӗве ҫирӗплетме практика пайӗ патне куҫрӗ. Ятарлӑ манекен ҫинче кашни утӑма тӗплӗн ӑнлантарчӗ. Урок вӗренекенсемшӗн те, вӗрентекенсемшӗн те усӑллӑ пулчӗ. Ҫак урока паян вӗреннипе эпӗ ҫынна йывӑр вӑхӑтра пулӑшма пултаратӑп. Мӗнле те пулин пӑтӑрмах сиксе тухсассӑн пулӑшаятӑп. Паянхи мероприяти те пирӗн ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Ачасем те нумай хӑйсене валли илчӗҫ. Малашне те вӑл пурнӑҫра кирлӗ пулӗ тесе шутлатӑп. Специалистсен шучӗпе пулӑшу пама вӗрентекен ятарлӑ уроксем кашни шкулта ирттермелле. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Павел Редков.